Bapak Ibu, kurang lebih Tuhan uji kita dua kali. Ujian pertama, kita dapat tekanan darah 280 per 290. Sebelum itu, saya minum dari tanggal 1 Desember sampai tanggal 2 Januari. Non-stop pada musim waktu itu, Valentine dan Anchor Beer. Tuhan proses di mana kehidupan saya setelah saya sembuh. Tapi sebelum itu, Bapak Ibu, dokter memvonis, panggil keluarga, pendeta, untuk ini anak so diserahkan. Karena waktu itu saya sudah tidak tertolong lagi. Karena darah sudah 280 per 290. Pada waktu itu, so samua selang so maso pa ta pe badan. Saya tidak tahu berdoa, tapi saya tahu satu iklan rokok waktu itu. Losta masta, artinya, "Kau tahu yang ku mau." Saya bilang sama Tuhan, "Tuhan, Kau tahu yang ku mau, Tuhan. Selesai ini saya mau bertobat." Amin. Nyanda mo embel-embel, nyanda mo banya-banya bunga-bunga itu kata-kata pa Tuhan. Kita cuma bilang, "Tuhan," dalam hati, "Kau tahu yang ku mau." Ternyata orang kalau so mo meninggal, de pe suara dapa dengar. Orang-orang keluarga pe suara, "Aduh, kasiang anak kwa so bilang brenti. Brenti tu bamanakal. Nanti so dekat-dekat bagini baru mo minta pertobatan." Tapi dengan iman, kita bilang, "Tuhan, Kau tahu yang ku mau, Tuhan." Tuhan pulihkan, ya. Awal pertama Tuhan pulihkan saya. Selepas dari itu, saya jauh dari Tuhan. Kalau mau bilang kejahatan, saya tidak ada nama di Manado. Perkenalkan, kalau saya di luar, terutama di daerah Palu, Makassar, dorang cuma jaga pangge Rani Piso-Piso. Kalau mau bilang mau bakalae dulu, aduh, kasihan Tuhan, minta ampun. Tapi kita nyanda akan bercerita tentang itu. Ujian yang kedua, ketika kita jauh dari Tuhan, ketika Tuhan bilang, "So talebe ngana, Randi, kita so kase slamat ngana pe nyawa. Bagini ngana so mati, tapi ngana mulai ulang lagi kembali ke dalam lubang yang sama." Kalau mau bilang nakal, kita lebih dari nakal. Kita orang paling brengsek. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, setelah itu, Tuhan uji dengan salah satu penyakit yang sampai saat ini kita nintau tu penyakit. Kita mo biking lupa tu penyakit. Itu di rumah pa kita, ada di kamar, itu selimut Doraemon warna biru, kita pajang sampe skarang di dinding, kong kita tulis di atas, "Tete Lestai." Selesai, karna waktu itu kita dapa panyaki, stenga badan pa kita malele gara-gara kado, nintau apa so malele-malele. Mohon maaf, selangkangan samua penuh dengan penyakit itu. Bahkan bukan cuma kita. Anak tiga, oh, sorry, masih anak dua dulu. Anak dua bersama istri. Torang satu keluarga waktu itu covid kena barang itu. Kita bilang, "Tuhan, kita minta ampung. Torang so nimbole mo kaluar." Karna dorang tau torang mo dapa covid deng panyaki-panyaki itu. Kita so nyanda bisa bajalang, so malele samua, minta maaf. Stenga badan. Istri sampe skarang masih ada depe bekas-bekas di kaki. Apalagi tu anak dua, ada samua kena. Kita bilang, "Tuhan, kita sungguh-sungguh mau melayani Tuhan. Kita sungguh-sungguh mau iko Tuhan." Tuhan kase biar? Nyanda. Tuhan uji cuma, kalo di Alkitab, Tuhan uji dengan lima roti dua ikan. Oh, tapi kita Tuhan uji cuma dengan lima ubi. Waktu itu so nyanda ada doi sama skali. Kita cuma ada cuma lima ubi, aer minum cuma Aqua gelas 1 liter kong kurang stenga. Padahal warung di sablah. Tapi torang pe mata, torang pe pikiran Tuhan tutu, so nimbole kamana-mana. Torang rasa itu torang so kurang sandiri di situ. So nyanda ada orang. Kita bilang, "Tuhan, kita so mo mati. Sampe jam 6 kalu Tuhan nyanda kase sembuh kita pe penyaki." Anak-anak so minta lapar. Makang samua, so lapar. Kita bilang, "Tuhan, so ada Baygon, kita deng ta pe istri so taru." Kita bilang, "Tuhan, kita mo mati." Amin. Tapi Tuhan bilang pa kita, sebelum jam 6, kita so sadia tu barang itu. Kita bilang, kalo mo kase mati, bilang ta pe maitua, kita bilang, "Satu-satu. Nanti terakhir torang dua." Tuhan sembuhkan cuma dengan harga 6.000 itu obat. Kita bilang, "Tuhan, kita so nyanda bajalang ini, Tuhan. So nyanda ada doi sama skali." Kita bilang, "Torang so satu hari lebe so nyanda mo makang-makang nasi. Ini ubi dari kalamarin dulu masih ada. Tiga kita rubus, dua kita goreng." Dalam hati, kita bilang, "Kita musti bagimana, Tuhan?" Tapi Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, dalam hati bilang, "Coba bilang terima kasih pa Tuhan." Kita berontak, "Tuhan, di saat bagini kita mo bilang terima kasih. So sekarat bagini mo bilang terima kasih pa Tuhan." Kita bilang, "Itu mustahil, Tuhan, kita mo bilang terima kasih." Tapi dalam hati bilang, "Coba jo. Coba." Di saat kita bilang terima kasih, kita coba perlahan-lahan. "Tuhan, terima kasih banyak." Orang ketuk pintu. "Shalom, Pak Ren, ada berkat deng obat." Karena dorang tau kita ada saki. Amin. Tuhan kase tinggal? Nyanda. Tuhan tepat pada waktunya. Di situ Tuhan proses. Dua kali Tuhan proses pa kita. Saya cuma mo bilang sama Bapak Ibu yang ada di tempat ini, cukup torang cari Tuhan. Jangan Tuhan mo cari pa torang antara dua. Kalo bukang cacat, mati. Itu depe. Kalo lebe bae torang masih sehat-sehat, cari Tuhan. Kalo masih sempurna, cari Tuhan. Jangan so bengkor bagini kong torang musti mo cari Tuhan. Tuhan bilang, "Ngana sehat-sehat ka mana?" Jangan torang so step, so stroke, Tuhan, ngana mo ka mana mo manyanyi? Haleluya, Tuhan, so nya sempurna. Tuhan kase pa torang sempurna, bale musti sempurna. Amin. Amin. Di sekolah Alkitab kita maso angkatan 80, samua angkat tangan. Di mana? Ditanya, "Apakah kalian terpanggil?" Samua angkat tangan, cuma kita tu nyanda. Kita bilang, kita pernah baca Amos bilang apa? "Cari Tuhan, maka kamu akan hidup." Kita masuk sekolah Alkitab. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, di tempat ini saya mau mengajak kita semua. Walaupun Anda tidak masuk sekolah Alkitab, tapi saya mau mengajak, cari Tuhan. Amin. Amin. Cari Tuhan. Kalau engkau cari Tuhan, kamu akan selamat. Kalau engkau mengandalkan Tuhan dalam hidupmu, saya percaya di tempat ini ada kemurahan Tuhan, ada berkat Tuhan, ada mujizat terjadi di tempat ini. Asalkan engkau benar-benar mau cari Tuhan. Nggak usah mau malo-malo. Saya cuma mau katakan, cari Tuhan yang perlu ngana mo agama Islam, Kristen, Hindu, Buddha. Jika engkau cari Tuhan, engkau kenal Yesus Kristus sebagai Juru Selamat, engkau akan hidup. Amin. Saya percaya kita semua pasti akan diberkati. Haleluya. Terima kasih.